musica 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 ah beh questa mappa guarda la felicità sexual chocolate com'è che ti hanno ucciso Terry eh sponkill ma sai che questa mappa non la conosco quindi questa del maghreb no no io questa mappa qua zero completo ci ho fatto tre anche e basta mamma mia che riflessi dello zio cannella ciao cavera ciao caves a regà bonjour a regà bonjour oh ma siete fuori barco 10 c'è di vicino che penso gli ho sentiti vedi qua che hanno rotto da qualche parte qui intorno poi si saranno morsi o sono sopra direttamente perchè le bombe sono sopra rispetto a te grazie a è libera eh b no b no b sono sopra il letto raga io sto entrando in a eh e ok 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 mi vado a imbuscare qua piazzo il disinnescatore bravo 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 troppo ??? occhio Ale ce l'ha subito a sinistra, sta arrivando occhio vedi dentro benz bravo Ale occhio ce di qua eee no scusa che cazzo sta dicendo e sotto Ale occhio è sso è. Arriverà alla tua destra Da quella porta Da dove sei sentato tu Ok Da dove ho? Non so se è uno dei nostri Che l'ha lanciata O loro Eccolo lì Minchia che partita di break 4 kill e il planting 4 kill e il planting 4 kill epp Però hai visto Bravo Terry Bravo Terry E beh me l'ha chiamati lui Ho capito L'avete chiamati tutti e due Però bravo Terry Sì però l'abbiamo chiamati tutti e due Sì sì certo bravo Terry Avete mai visto Non c'era sta che piangere Che c'era la signora Quella lì della macelleria Che diceva sempre Ciao Saverio Salutami No Cos'è che Com'è che si chiamava l'altro Mario E gli faceva Salutami Mario E sempre Qualsiasi cosa C'era sempre Mario Capito Saverio Dì a Mario Che io ho voluto più bene Che a te No Uguale Uguale Vabbè Vabbè parisina Io me ne vado Ah Salutami Mario Ma come sto andando via io Che cazzo Non mi piace Stasì Vado Vado Apro Eeeh Aiuto Aiuto Perché occhio Ale raga Eh ho detto Ale No voleva dire Voleva dire a me Ale Scusa sbagliato No mi son cagato ad occhio C'è un'altra parete lì Occhio Benz Cerca di levarti Ma che ve l'ho spottato uno Ho aperto un buco un po' De mertaxi Sono apertissimo io Adesso mi ero andato L'ho completamente scoperto Ok E perché c'è un buco Eccolo lì Mi hanno individuato Porca merda Ok ne ho visto uno Dove cazzo è la telecamera Ok raga occhio che c'è Valkyria Che ci sta spottando ovunque Oh c'è ancora drone buono Non ci credo Voi drone anch'io Eeeh Tranquillo Tranquillo Ok se riuscite spottateli Perché ci si cagano ad osso Se li spottiamo Allora ok Perché te ne spotto Uno Ecco l'ho spottato ora Ce n'è una Anche qua dietro Sono spottati due Dovevo entrare Merda da dove Devo plantare Devo plantare Devo plantare Sto plantando Vabbè ma vaffan Ma voi avete visto Bravo Terry Tienila Terry Tienila Eccolo No Mi ho sparato Sì vabbè Ma vaffan brother Vabbè oh ci sta Non è che Sì ma io mi sono girato Col mitra Con una pistola Ho scavalcato il tavolo Mi sono girato Sparando dietro Papapapa Niente Valle cazzo O dietro Brutta troia di merda Sì vabbè poi Ho puntato sempre Alla testa di caveira Ma mai presa Ma caveira La bannata Scusate Regà No Abbiamo bannato Pizze qua Figa che giocata Di merda Da dietro Perché hanno aperto Con il touch Come è andato Dai con calma Ah qui l'hanno aperto Ok è andato un altro Io devo chiudere perché sennò Mi entrano dal culo Non mi piace Eh no Qua hanno preso due spinotti Quindi mi dovrebbe arrivarmi L'assist Eccola qua dietro Città c'è qua dietro Dove sono Sempre con le scale di merda Cristo Sono lì Occhio Benz Occhio Questo qua è teccia Occhio Quello l'hai visto Occhio Vale c'è lì dietro Come dietro Ma scusa Ma folks Cosa sta facendo Non lo so Quelli lì L'interno Da dietro Planta 100% Ok l'ha preso Ok l'ha preso L'ha preso Buono C'è lì dietro Te l'ha chiamato E lì Occhio eh Eccolo L'hai visto Benissimo L'hai visto Ora vede se planta Sta plantando Ebbè dovevo aspettare Che sentivo il rumore Dei tasti Capito Giusto No no giusto Perché poi è finito il tempo Non è finito il round Quindi era ovvio Cioè guarda i punteggi Ma basta È davvero utile sta roba Cabello Ci vediamo Mi sa che ho preso Twitch io Sono morto da B Porta in fondo A B In fondo B Vabbè Porta in fondo A B Occhio quindi In fondo lì In fondo In fondo Da l'alto Ecco la lì Mamma mia Altro edge Questa è una partita Da Da Stupra Devo entrare Dai per forza Mamma mia Lo sbra... Ma che cazzo Guarda qua Ricordati quando dice che non è battuta Perché lui Sono bravo Faccio cagare Poi fa 841 Va bene Ale Sabbè ma ne manca ancora una Potrei perdere Che c'entra? E tanto tu hai fatto 841 Va bene va bene bastardo Sì eh Ah no Uno lì Uno lì Uno lì Da dove mi ha preso? Quello dietro? No no perché voglio vederla Sta qua Sì ma se voi guardate il replay Della mia immagine Lui non... Wow Che cazzo Hai visto come è saltato Ma io non mi sono Non ho mosso la testa a destra No Sei come ricomparso nella sua Ma che cazzo è successo? Salvo per morire subito dopo Cosa? Eh Quello che ha ammazzato tutti i noiali Ma no dai ragazzi Ma dai ma l'hai visto? Mi ha messo già un bel remote Eccolo lì Ma che cazzo sta succedendo? Eh senti parola di prima Ale Fatelo entrare Entra questo ci kill Vabbè È entrato lì È entrato lì in via Ale Non so dove sia Vabbè Eh vabbè Questo non muore mai Che cazzo ci posso fare io? Beh ma non mi ha dato l'assist Così la faccia di merda Che stranso E no Ok che ti drona Ha ricaricato o no? Spesso è ricaricato Eh va bene Va bene cazzo Cosimo? Cosimo De medici Datto mute Ma gliel'ha fatto Vedi com'è figa Gliel'ha fatto fare Ma porca troia Guarda figo Eh ma lo devi Eh ma Cosa fai? Poi ma che non so dove abbiano plantato Ale Ma porco di quel cane Lì è barda Lasciam perdere Va f***a Meno male che è finita così dai Meno male che è finita Perché quello è un Slefty Inchia 964 Ma meno male Ti senti quante volte l'ha preso? Ma lascia perdere Meno male che è finita Che poteva diventare probabilmente un 10-6 Ma mi hanno Hanno fatto Kill di squadra Quindi niente Ma porca troia No ma però più che altro Mi dispiace fare la sconfitta Perché Cioè questo qua Stava mirando da due ore la bomba E li ha fatti entrare tutti Il primo Quello che mi ha sparato Quello lì che ho fatto io metà Sì Che poi me l'hanno rubato Il suo compagno di squadra con le fiamme E il secondo Che gliel'ha fatta proprio per l'entare Boh No mi è capita sta roba Comunque vabbè ragazzi Grazie a tutti per i rinnovazzi Agli abbonati per aver giocato con me Se sono vivo rispunto dopo Se no Sprakes Grazie a tutti Ci vediamo nelle prossime date Ciao Ciao belli Slefty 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 Slefty